Убайым Уустаах Избеков эппитинии, күн курдук саныыр күндү оҕолорбун бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн, кыталык төрөөбүт күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. 44 сыл устата кыталык кыырай халлааны кырсынан кыырайа көтөрүгэр эһиги сыралаах үлэҕит, көлөһөҥҥүтүн тоҕон сыраласпыккыт, бука барыта холбоһон кыталыкпыт сылайбакка бу 44 сыл устата кыырай халлаанын көтө сылдьар. Майа олохтоохторо өйдүүр буолуохтааххыт, бэрт өйдөөммүтэ Быыкаайык Сардаана Константинова диэн сүрдээх үҥкүүһүт кыыһы бары таптыы, сэҥээрэ көрөр буолар этигит. Ол кыыс билигин ситэн, сайдан, улаатан, төрөөбүт Кыталык ансаамбылын иилээн-саҕалаан салайа сылдьар. Оҕолор билигин кини бииргэ үлэлиир дьонун-сэргэтин кытта күүһүн-уоҕун түмэн, кыталыгы салгыы айыннарыахтара диэн мин ис сүрэхпиттэн эрэнэбин. Онтон эһиги Майа олохтоохторо аптаах ытыскыт тыаһынан хаһан баҕарар буоларын курдук бүгүҥҥү күн ситиһиилээхтик барарыгар уонна Кыталык ансаамбыл өссө даҕаны кыырай халлааҥҥа кыырайа көтөрүгэр таах ытыскыт тыаһынан атаарыаххыт диэн ис сүрэхпиттэн Аар-саарга аатырбыт диэн тыллар үйэлэргэ куруук этиллэ туралларыгар мин ис сүрэхпиттэн баҕарабын.